Dumela ntate. Oh ya mme Wa phela? ha matele ka motswadi Ke teng. ya mme Ke ntate ma. ka le bitso ke nna Tebo Ramphadi ke phela mahalo se kutlala kgeng jwale ke mohlankana a ntse nga batla motho kore jwale ka ile hore ke mohlankana ke nang kereke jwale ke se ke pholositse se ke metse morena Jesu jwale ehlile ke tlile mona ile ho bana ke batla motho ngwanana fela ya pholositsweng ya ratang modimo le kana e tla ke ditse re italla bophelo nna le hoba hona tje ke nnete ke a sebetsa fela mo ke sebetsang teng ke ntse ke lephiso pe ke a fihla jwale ha ke soka ke ba le permanent worker ya mme O batla motho a mo kae ha wena dilemo tsa hao di le kae? nna nka batla motho mohlomong ke kgala le bo 24 25 mo 26 27 ke fella mo ya mme O kile wa nyala? tjhe ka nnete ke tlo bolella nnete ha ke so nyale O na le ngwana? ha ke so ke na ngwana Motho o mmatlang o batla motho mohloma kile a ba le ngwana la eba mohloma sa le mong a le mong kapo ke eng so se batlang? hantle ho nna ho ya ka nna ke nete Setebo hantle ne ke batla hore ke fumane molekane bonyane la sena ngwana tjhe bonyane ha go thwe o hlahetse ke botsietsing la ngwana le mo ha ona bothata ka tla hodisa ngwana o phela botswele pele Jwale o se boletse hore wena o motho a wa lentswe motho a ratang morena modimo o seo se batlang ho mme ke sefeng? se ke se batlang ho mme a tsa ntho ke batlang ho yena kore ke batla ngwanana kore e tla go ke go hena mohlomong ha re ke ke mohlomong bo sonta go rapela a mmamele re ke gore re le jwale ka tsela tse jwalo kore e re tla ya hole le yena ka bophelo ya tla tisitse ha ke go kwena Batho ba batla motho a nwang kapo a sa nweng le haeba a nwe fela eseng hampe be motho a nna wena ke eng seo se hloka? tjhe ke tlo hlakisetsa ba ka ne le Setebo le gore nna ha ke motho a nwang bo matakwaneng ha ke fihle ke dilemo ke sebeletsa modimo ha ke soka ke tsuba ntho tse ka mothetefatsi pele ke mo ke se ka modimo a kang hauhela ka fumana motho ya hantle kore le ha mohlomong o na nwa ka bona e ntse ha fela ka di dumela ka maikutlo ha ke mo sokolla ke atjhe tlohella ntho ena ha se bophelo ke gore ke tate modimo Bonyane ha ka dumela le haeba o le haeba mohlomong o na nwa ba lefatsheng re le phelang hona jwale ehlile hona tjena sunyane re phelang ehlile re phela ko ntse thata ba ka tla mona motho nana o kopana le rona le bophelo bo mmeile mane kana go nga sa tsebe go nthola ntsa etsa ke mohlomong ke ya mbontsha musa modimo kana go bele nna ke tla mme ya fase ke rata ntho ntse e phela ha ke rate ha re phela so re phela kgalale ha ke go bosisa ke a leboha ntate ke tshepa gore motho eo go batletseng yena dintho tsa hao di tla tsamaya hantle pakeng tsa hae le yena taba tsa lona le tla dumelana ka tsona ya hlamotsodi wa ka gore nka thaba haholo e ka ba jwalo o di beile jwalo ntate ha go tlo utlwa gore na mme ena o tla di beha jwang se ha re utlwa gona ausi ena ke o semang ena le yena he o bewa keng le ano la pelo ja serati dumelas Dumelang. wa pele Hamna tena. ke teng Aya. ke o semang o tswaka Ke tshepiso mogolo go tswa go ba lebese. ke go kae mo Berea. bereya Aya. ha ko mpolele he wena o bewa ke lenane la pelo ja serati Ke tlo batla motho. o tlo batla molekane Aya. o batla molekane a tswa A sa nrala sa tsubeng. Gore a se nang setswalle. a batla motho a na le motswalle o batla e be mogutsi wa hao Aya. okay o le mo di kae Di 22. di 22 Aya. o kile wa nyala Aya. o kile wa nyala Aya. o kae monna wa hao e Halala ha ke tlo gore na o kae nne. o nyametse fela o la sa kena poneng E ka moka di first. o libela go hana ka molao la divorce Aya. ya ba wa che o le philela bophelo ba hae Aya. o nyetse o le mo dikae Maybe 16. 16 Aya. okay o na le ngwana Aya. ngwana ha o le mo dikae Na le 6 years. o na le mo tse tsheletseng Aya. okay jwale wena o itse a go tlhalosa pe o itse o batla motho a Sa nrala, a sa tsubeng, a se nang sekgotsi. tabeng tsa kereke teng A kenang kereke. a kenang kereke Aya. bonyana a be le mo dikae A tsa ba dilemo ha ke tlo kgetha hape le ba ha tla mong ka mokgotsofala. Aya.
kore le haeba a le lemo di 75 a le 80 a le 50 o nepaitse Lerato ha le kgethe dilemo. ha le kgethe dilemo jwale ha ona taba gore na wena o le dilemo tsa hao tse 22 le ha a le lemo di tseo tse ngata-ngata ha ona bothata. Eya. Ke tshepa gore he motho yo go batletseng yena wena le yena le tla buisana hantle o hlomphe ntate a ke wa tsa bontate ba hlomphuwa Eya. le buisane hantle he ke tshepa gore ntho e bolengwe ya lona e tla tsamaya. Dumela mme o phetse ba Ntate wena. nna ka lebitso ke nna Tebogang Mphadile ke phela Qalageng Mahalesuku. Wena. Jwale ke mohlankana kore ya pholositsweng a seng ametse Morena Jesu e le go tšhimiseng ka re wena ke mohlanka wa Ntate Modimo. Wena. Jwale ke mohlankana a soka etsa bang a ba le molekane a ntseng a batla motho ya tla mo hlokomela ya tla mo boloka. Wena. Nna ka lebitso ke Tshepiso Mogolokwe ke Hlaberea. Ke na le ngwana le mo ditsheletseng. O na le ngwana le mo ditsheditseng. Ena. Jwale ha ko mpolelle mona e le gore bophelo mo o etsa bang o motho wa kenang kereke ka po Ke kena kereke ntate. o kena ka Pastola. o mosiuni. Ena. No problem ke tsamaya kaofela ya re lefatshe mona tla hlola ka botla jasha ha fela re dumela ka maikutlo se ke la bona. Jwale hantle nna ke na le stebo ke mohlankana sebetsang ka thata o kwisisa ya matla ntse o kwisana ke ntho ba ke batla fela motho ya nang le kelello ya tla tshwara lelapa ntse o kwisana ke ntho ba e se ka le matsatsi ya bana no so gash nna ka nnete ke a tsamaya ka po ha ke sa go khotsofalla o be o so ntseisa ka batho wa bona ke ntho e ka nyona ne ba jwale nna ke le mokana ke holile ke mokana ha ke so nyale ha ke go kwisisa le ngwana fela ka monwana ha ke na yena ha ke so senya ha ke go kwisisa ke mohlankana ipolokile a tsena ipolokile ha ke motho le banana be number 3 ha ke motho ya hlaha ha ke go kwisisa ke motho ya tshabang Jehova so ke la bona le mo ke phelang teng ha ke motho le stampiki so ke la bona stampiki ke se rate ke motho le bibele mohlemo mosele na motswalla ka ke go se ke la bona ha ke ditse ntse ke ipala bibele mona ke tsena taba tse ngata se ke la bona jwale nna ke nna le stable ha ke mo ke so 100% la nka ba ka leke ya ka ba ka kgena ha ke mo fetwa tse go isa ntho ngwana le tsoho go kwisisa go tla bona go bitsa ke tsa mo ratwa ntho ntse e etse ha se yona ha ya ntshwara ha monate tšhentšha motsamao ntse o kwisisa ke sebe ke se go toula go tsheisa ka batho ha se ntse ke etsa nyeno go kwisana ke ntho ke motho ha straight itlo ka fela motho gore ya ka ntshwang hantle fela so ke la bona jwale ke lekile go batla mofuta ya banana ka bona gore bana ba bona tje e tlile ba senyile hore ntse ke di phela ba rata bo tlotlo tla go nna ke a jwaleng go tawa go itsang jwale ha ba ke mo Christ ha go kwisisa ha go tla go dimela le motho mofuta ona jwalo ha go kwisisa ha bana ke batla ha sta di ya sonda le tshaba ge ke go rapela after church ha se kana ka qoka taba tsa bophelo gona ga ma gola bophelo jwang ga ke go se ke la bona ke taba tse ka ntseng re dumana ka maikutlo ga ke wa bona lefatshe mona ga ne le batho re na le diphoso tsa rona e be re na le mefokolo yohle e mo di mabobeletseng le yona ka go kwisisa be ke na le stable which means ha ke imanola tabeng nka tla ka go wena mohlomo ke na le stable go kana tsela ke fokole fela ha ke fokola mofokolo ka ha o teng se ke la bona la nka ba ka fokola mohlomo ka kgena mohlemo e bong hatile ke lefatshe ka batho ga hatana go togeng ka o hata tsa tsindina bana ng hata o sane ntse le ntse re me re tshwarelane re le ba le university tsa rona a ke ba etsa bibele o mo kira stage ke taba tse ka tsona tse jwalo tshela ke tsebe na ba kutlong ha ona bana o ka re a ke a kwenda teng nna go lo ke gola ke kholoditse go tla mona ke nthare ntse ke batho la batho mara ba seng serase so ke batla motho a serase na nthe ke tlotla ke bua lefatsheng le ka le phelang ha motho o sa mo bitsitswa e se wa hao e hle o tla o sokodisa a o tse tlase gona le modimo a tla o sendela go yena ka tsela e mohlolo ke eme mona ke na le stable go bosisa ha ke tlo bapalla go wena go go ntse le batswadi la se ba le siko lefatsheng le e tle ka ntse ba le teng ntse o bosisa ke monna wa sebele
ntse o utlwisisa ha ke tlo bapalla ho wena ya ba ke fihla ke bua taba tse ntse ke di bua ka mona le lapele ja serati ha ke fihla hae mole ke fetola lerabele ntse o utlwisisa o I'm so serious I'm not joking ha ke tlo bapalla ho wena ke serious o utlwisisa ha ba ona le ngwana don't give ha se bothata ntho o utlwisisa nna re tla hodisa ngwana a hole re tla ne re ba modimo tla na ka fela bana ga ke go utlwisisa bophelo bo itse ba bo tswele pele ba khosa go shebile bana o tla mpoloka ntse o utlwisisa ke batla fela motho a etsa jwang ya na le ntho kelello fela re tsebo ya hole ka bophelo ke nana taba tsa hao di hlakile le diputso tse bang ke le di botsa kukwa ka o di hlalositse fela hantle ya ka tabatabelo ya ka ha ke tsebe ho tsamaya kutlong ha hona ke ukwe ke nkena go tela hole ke sena molekane go tshimisa se ke hlogile haholo ka hona tlo ka ba tlo nkutlile bohloko go gena jere gore na thodi ge e shebisana gore na ga malsuku ka potshe ha re tswa ka mona ge itaeta gore na re etsa jwang ga ke go sekile bona ya nna ke go tswa faletsa o kona jere ha ke na taba le gona o jwang ha fela ka gona go tshwara ndo thula ntse ke bona go bus go ka tla go le ka bophelo ntse o kwisisa e jwalo ke tabe ka nyane jwalo hape nna ntwe ke le stable ha ke batle motho ya njwallang hobane le nna ke ditšene nke be ka go jwalla ntse o kwisisa ke tla go tshepalla ha ke ntse diphosong kgalemele o mpe fatshe ke tla go pa tshwarelo le nna ha ke no nyatsa go kgalemela e be ke kgalla tabeng o na le boshoba gore o ka kgona go tshwara lelapa o so ka o ba le molekane wa a tsa botse ka ha ke motho a tshabang Jehova ke nana modimo tla kena dipakeng ga ke go kwisisa a kena dipakeng a ngute malebela bophelo go no o lokela o phela so o gutse bo boloke go ba tse dintsa dintho o bua tebe hlakile excellent tebe ne bua jwa ka se nya lena a ke ga ke so le wala mosadi ke tseba na mosadi o tshwara jwa empa modimo re mo sebedisa o tla kena ka dipakeng jwa le ka modimo a re boloke ga ke go kwisisa ke nana dintho di hlakile a tsona dintho di hlakile e le go shemisa taba tsa bona di entse ba di pasitse ka nnete a tsa go itse ke batla go teba o kwisisa e hlile hantle ke gahlue ntse o kwisisa e jwalo go bona ke ntho ke gahlue ke yona ntho ke tla go boloka ke tla tshabana le wena o kwisisa jwale he a o sine ke batla go tseba gona ha o tla ke letso ba le taba ya ngwana mohlomong ga hlela ke go mohlomong le ba hlangana ba phakang ba hlangana ke go se ke la bona a tla bantsa re ke go rata ga ntse o thetsa ha ka tla ngwana o sielwa o le jwalo o bone se re phela ngwana batho ba sengela malapeng ga ba nyalwe jwale ke batla go nhlakisetsa gona go go tubele ngwana go ya tsaetse ga re ke le ke bele ngwana na le ntate ke la ka kena dikamano le ene che ka kutlisiso ya ka kapa ka sheba ka ne ke bona ka ke motho a serase e ka ratha lelapa lena empa che ha wa ka ba jang jwale ka haele mo e sele a ke re ngwana ba mathi jwale o bona ka ke batla ba ke mona se go nkile he se ke ndalo wena mohlobo bana go tshela hantle go fepa so o go ba se ba sa khole ga tlo bushisa o se betsa ka thata jwale o bona ka ke batla ba ke mona ngisa o le gotleng go sa re ke tsaka molekano wa ka jwale ka ngwana ere wa he wa mathi ha ke re di ngwana kwa he wa mathi le lo dimo go batla go ke ke kana ha se mo tla tlola ke mongwa bo jealous e bo ro matisa magotla ngwana nke go dula heso ke na sekolo teng ngwana o dula heso ke na sekolo teng le o kitsisa ka ha ka tsantsa le teng ha ona bothata ba no tsantsa le teng fela ke batla go ntlhakisetso gona ha ka futua motho ha ke nahana ha ke ba futua jwale ha ko mpolelle he hona taba e batlang go e botsa o tlo o ntshwarele jwale ka ha le tabene e tshine ha ke buitse motho a kenang ke ya rata mo kana modimo ha ke go busana ke ntwa o motho a metswalle ka po motho a stampiki ka po go hwishimisa ha ke na metswalle ha ke ne jala ha ke attend stampiki ino go hwishimisa le na ke stable pele ke pholoso o busisa ha ke mona ke la great ka ba ke le perfect hona mo ke tswa dinga bophelo before montate modimo a mpitsa tlo nsebedisa hona mo ke tswa teng ntse o busisa ke la nna ka kgelowa before modimo a tsaba a mpitsa ke nkwe ke le fatshe o se ke da bona ka kgelowa ka matha bo di bisi khona ka etsang ntse o busisa o ke tsena modimo Jesu ke a stampitsa no ntho le ntse e phela ha se yona a busisa ke na kwana batla go etsa go nsebedisa go shimisa nna le stable ke mo profeta ke motho a dipono ntse o busisa e jwalo ha ke tlo thetsa hlile ke tlo etsa nnete ha ke go kusana ke ntho ke taba tse ka ntsona tse ntse jwalo hantle hlile mokgwa teng ke motho wa moya ntse o busisa ke taba tse ka ntsona tse jwalo ha ke le motho a taba tse ngata kapa motho ya sileng kapa ya sa hlomphe
ga tlo go buisana ke ntho le mo ke dulang teng mala le ke dulang hona go buisana ke malaene wala ka ama ntse go buisisa ke mo ke dulang teng ga ke re tshemo a sa haka mo kwana ntse ke lo ga togo tse itseng go haka ke bua le ka matheka ga tlo go buisisa bana bophelo bo qala fatshe ga tlo go buisisa o ntano and higher ntse go buisisa ke na this table ha ke re motho wa maemo ha ka lo ka but ke na le kelello ga tlo go buisisa e jwalo nna ke 29 years ke na 97 ke tlheka ithutse April boemo ba motho a le mo 29 be ha so be le molekane wa ka a sa go itse ke tlo bolela nnete ke lekile o batla mofuta wa ngwanana a tlo go buisisa pele bothata ba bona ne ke sa fumana ya jwale ka nna e ke mo batla a tlo go buisisa ke mo le bang buile ke le fatshe fela motho a tlo ntjwetsa gore yena o batla jwaleng o batla le rakong ke bona go motho ona hana mo retelana ka bophelo o buisisa ke bona vele ka ha ke jwalo vele ka ha ke motho wa ntate modimo ke ga kana ke a dintho tse ka ntse jale batswadi bona ntsona le bona ke na nthata kona hlokare ke sala monyenyana ke sala ngwana itse ha hlokahala ke mo no ke la ka sala le mme ke na le mme ka ntse le phela ntse le thi tauta kona hlokala khale kwa la ba ka eng ke sura ba gago ke nna ke go shwa ka moholo ke gaitsedi yaka ke nna nyezo bolong fontaine kana heso ga bahlano bana ba teng ke no le bahlano le bahlano empa ke nna mo kwena mo o le go le mo di ka wena 22 a bana o thakaka a jo go kwisisa ko wena ga le re ke to thakaka a jo go kwisisa re tla kgona ka bona kana modimo na go isa go le jwang ka bophelo ntse go kwisisa ke mofuta mo wa motho kana ha ke bua ntho e be ke bua bophelo ntse go kwisisa e jwa ke bua bophelo ka shebisane re dumela ka maikutlo se ke la bona ha ke etse ntho fela ka sa dumellana ha ke go kwisisa e jwalo jalo ntate sebetsa ka nna ke sebetsa Red Cross sa o nya o senkare pele mo ntse ke sebetsa teng ke ntse ke le lephiso pa jwale hobane ke sa fihla ke re mosebetsi o bodimo ha o hirwa ka ba o dikae mosebetsi mo ntle le mmuso mo tso khwalo ka tshete e nyane le tsebo ho etsa di-permanent a ke le tadile mo okay ntate ke go le o tla khona go hlokomela ke tla go hlokomela hantle tje ntse o kwisisa ke mofuta wa motho go le o jala ke jahala monate la o ntshebile o kwisisa ke motho a ina sa ngaholo o kwisisa na ke ntho go le na mena na go ke e ja o ha o le tjena ke be ke nana be sa ba fe hantle ke motho a famous o se ke la bona ke ratwa ke batho tshimisa le tsena ka bua ka tsele bang empa ha ke mona o tla politika o kwisisa ba dipolitiki kwa ntse ba re ka etsa tsena ga dintse ba ikakitsa nna ke emong ntse o kwisisa ke re hle ke hlapanya ka phela ke tla go hlokomela tsa sohle tsa matleng aka ke bona go bala o jile ha ke jile le yana o she o kwisisa o tla ba mpaka ha ke go sebela go khotsi ke a bona le ngwana ena o tla khona mo hlokomela ngwana ke tlo mo hlokomela ka tsela tsohle tse mo di mphileng ka tsona ntse o kwisisa ngwana ha ke tlo mo nka le wa monna mo se ke tlo mo nka le waka ntse o kwisisa ke tlo mo tshwara hantle ya ka ntatae le yana madi o tla nhlompa tla la sa hola tla motho ha e sale o kwisisa tla go botsa mami o sana di kelello tla go botsa mami ga nda tlo botsa ke magateng e go kwisisa tla go botsa le go atela matshwao ke mo tshwara ka ona ntse o kwisisa ke tlo mo ruta le modimo ke me ke bona go kena sekolo o se ke la bona a ithute tlo tsa ntse pele ke mo ruta butse ntse o kwisisa ke mo sebetsa ka thata go bophelo bo tswa bo tswele pele go fiketse modimo yena ka wena a ka phamisa ntse o kwisisa a re sa ditshebisong tsa hae o ya o plantse re le ka mona ka lenses in mme re bone a o Tshepiso le ntate Stebo ba bile dijong mo ha tlona ho ya ka Tshepiso o bone taba tsa bona itsamele jwang o Tshepi ke bona taba tsa bona di tsamaile hantle ka nnete hape ke ratile ha ke motho ka kgona go hlokomela motho wa nna ntle le mo ke seo se ratileng ka ntate Stebo tsa ba ela ha ke mo sheba ka bona ile ntate e ana le ntho tse leng hore ke di hloka ke le motho na mone ke tshetshefa o mono o a hlile o hlapile ntate Stebo ko re ke motho ya nne che re shebahalwa sona e bohlokwa ka lokalo ho bohlokwa ko rena motho o tla o hlompha motho o tla o rata motho ke motho e hlileng o mo batlang ka baka la boleng ba hae ke jwale ho ya ka wena o bone ka ntate Stebo ke motho ka phelang le
o bona ka hlile o tla o tshwara hantle ko ha se re bua jwale ka bomme ebe wena ke eng o ka labalabelang go se etsa le pakeng sa wena le ntate Stebo o ka batla hore ebe o phele le yena ebe monna wa hao ai ke a leboha tsewa ke thabile ha wena o thabile o la hlabolela hore o batla motho a tshaba modimo motho a ratang kereke motho a sa rateng mokgatlo a sa rateng metswalle e mengata mme ke a bona hore mofumane ke a leboha Tshepi a le smile sa o se a bontsha fela ke a leboha ha o thabile mohihe ha re tlo utlwa gore na ntate Stebo wena o tla di beha jwang ntate Stebo o jele jwang o tšhoka lensa se ine o tshwara monate o bona ke utlwile gore wena o nontse gore motho wa gago batla o ko montse o ka motlisa mo latla ja ka mantswe a matsa sontse ka mantswe yana o ka tang bua fela sontse o nkarabile potso ene ke batla go botsa yona gore na o kgotsofetse ka Ausi ka potso ke eng e o e ratileng go feta ka ene ke a utlwa go rata modimo ke eng e o e ratileng go feta o boletse o na le ngwana jwale ha ngata taba tsena tsa gore na mme le ntate ba tla phela jwang jwale ka ho le motho wa kereke o ikemiseditse eng ka ena o mpolelela gore o tla re mema ka le pelo ja sekati ke utlo so tshweke ja dikuku go monate se ke ne ka utlwantse gore ke mahlalisane sa le re itulela fela mo a o tsena ke rata dikuku di monate ke thabile ntate Stebo ha o thabile mme ke sepa wa mokana modimo o tla le hlonolofatsa o tla hlonolofatsa lerato la lona o tla hlonolofatsa bongwe ba lona hobane ke ya bona ntho o ikemisitseng yona gore le tlo ba ntho e le nngwe le phele mmoho jwale ka monna le mosadi mokana modimo le hlonolofatse le tshepahallane le ratane le hlomphane le be modimo ka hodimo tsohle ke a leboha o bile jwale tsatsing la kajeno lenaneo la pelo e ja